الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. اليوم بإذن الله تعالى آخر يوم في الدورة، بقي لنا فيه طريقة القراءة المباشرة. نحن تكلمنا البارحة عن طرق قراءة عن طريق الموبايل أو عن طريق سكايبي، وتكلمنا جدواها والأخطاء التي ممكن أن تقع منها فيها. واليوم حديثنا بإذن الله تعالى عن طريقة الرقية أو القراءة المباشرة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Today is the last day of the Ruqya, and today inshallah ta'ala we'll be speaking about how to actually recite on the person in person. We spoke yesterday about how to use treatment in order to how to use treatment with things like mobile phones and programs and computers and so on and so forth, and the recordings on that and the live streaming for that. But today will be how to read on the person in person. إما أن يكون بوضع اليد على المريض والقراءة عليه، إما أن تضع يدك على المريض وتقرأ عليه، سواء وضعت اليد اليمنى وهو الأفضل وهو الذي ورد، أو وضعت اليد اليسرى، كل هذا لا بأس به. أو قد أنك تقرأ على هذا المريض بدون أن تضع يدك عليه، أيضا كله جائز وله تأثيره، وإن كان وضع اليد تأثيره أكبر. The first matter when it comes to reading on the person in person is that you actually put your hand on him. And this is from the permissible matters. It's preferred that you put the right hand, but it's also allowed to put the left hand. And if a person was not to put the hand at all, then this is also acceptable and fine. But the preferred and that which has more effect on the person being treated is that the right hand is actually placed on them. وهنا مسألة هامة في مسألة الرقية. هل يجوز للإنسان أن يرقي الحيوان أو أنه فقط يرقي إنسانا؟ يجوز للراقي أن يرقي شخص إنسان أمامه، أو أن يرقي حيوانا أمامه، وهذا كله وارد. ويجوز له أن يرقي ماذا؟ بيته. هذه القراءة التي واحد يقرأ البيت وسورة البقرة حينما تقرأها، سواء تطرد الشيطان أو أنه الشيطان ما يقرب، هذه رقية. أنت رقيت هذا المنزل بما فيه، أو رقيت سيارتك، أو دعوت، هذا كله يعتبر من الرقية أو نبات أو غير ذلك. Regarding reading in person on people, so it's not just limited to reading on human beings, but a person is also allowed to read, if he felt the need, to recite on animals. And not only on animals, but things that are not alive. When a person, for example, would read Surah Al-Baqarah in his house, he's doing ruqya on his house, cleansing his house, and his house is not alive. Okay, so a person is allowed to do ruqya on humans, on animals, and also things in which are not alive. تكون القراءة إما الرقية إما قراءة فقط، أو قراءة يصحبها نفث أو يصحبها تفل. والنفث هو إخراج الهواء من الفم كالنفخ، ومعه رذاذ قليل. والثالث شيخ؟ يجوز القراءة مجردة هكذا بدون شيء، ويجوز أن تقرأ وتنفث مع هذه القراءة. والنفث هو إخراج الهواء نفخ هكذا، يكون معه قليل رذاذ قيل. نعم، اكفي هكذا التعريف حتى ما نشتت عليكم. It's allowed to read Quran only, as you're reading, and it's also allowed if a person wants to read and also blow out air. Okay, that blow out air on the person, especially if it's permissible to blow out air if it's accompanied by a bit of saliva. So it could be by wetting the lips a little bit, and then you breathe a little bit hard, and the saliva will also come out with the recitation. ويجوز البصق والتفل هكذا، الريق تف يخرج بصاق هكذا، كل هذا ورد. Also spitting is allowed with actual saliva, and actual spit is also allowed. فقد جاء في رقية الصحابي أنه كان يجمع بزاقه ويتفل في فم ذلك المجنون. هذا الأمر قد يستقذره الناس، يقول كيف أنا ما أتحمل حتى هذا النفث. فنقول الذي ما يريد هذه الطريقة نقول تقرأ عليه فقط قرآن،
وتنفخ عليه نفخ هواء فقط حتى ما يشعر بشيء. لماذا؟ نحن في هذا الزمان زمن الميكروبات والأمراض، فبعض الناس يخاف، يقول هذا الراقي الآن ينفث علي يأتيني بمرض. وأيضا الراقي بنفسه ينظر في حالة هذا المريض، يقول ممكن الآن لو نفخت عليه يقول جئتني بمرض، أو هذا شيء قذر، أو أن الإسلام بهذه الطريقة ما أحبه. نقول هذا الشيء على خيار بين الراقي وبين المرقي. Regarding the spitting, when a person is doing ruqya, this is allowed, and came from one of the Sahaba. One of the Sahaba said when he was doing ruqya, he gathered the saliva in his mouth and he spat into the mouth of the person who was sick. Now some people might not like this idea and they might find it a little bit disgusting, and this is fine because you don't have to do ruqya in this specific way. Especially in the time that we live in, where people are a lot more sensitive, people are a lot more emotional, people are a lot more easily disgusted when it comes to these issues. So if a person was to leave it, this is also fine. This goes back to the raqi himself, and also the case of the person who's also sick. Sometimes, and especially in a country like Australia, where people are so worried and easily sued and insurance and all of these things, where sometimes you might make the person sick, or the person might get sick and you fear that they will say to you, you made me sick. So if spitting is allowed, but it's not a necessity. يمكن القراءة بالاستعانة بأجهزة الصوت، خاصة إذا كان هناك مثلا رقية جماعية، أو كان في صالة كبيرة، أو كان الراقي عنده مشكلة في صوته، أو في ما يستطيع أن يرفع صوته أو يقرأ، يستطيع أن يقرأ بأجهزة الصوت، أو يجعل سماعات أيضا في أذن المريض. وللمعلومية أن الصوت المرتفع يؤثر في الجن أكثر من الصوت المنخفض. It's also allowed for the person who's reciting, if there was a reason for it, that he uses help with devices, recording devices that have been recorded, like an MP3 player or a radio or a cassette or whatever it may be, where he plays it and the person listens to it, or even headphones, for you to put headphones into the person's ears. This is also allowed, and the Sheikh mentions that it has a greater effect if it's a louder voice rather than a lower voice. It has a greater effect if it's a louder voice or a higher volume than a lower volume or lower voice. بالنسبة للمرأة نحن ذكرنا قلنا الراقي يضع يده اليمنى أو اليسرى على المريض، إذا كان ذكر ليس في أي مكان يضع يده على المريض، ما يستطيع يضع يده على عورة المريض، يضع على رأسه، على صدره، على ظهره، على رجله، على يده. نعم. بالنسبة للمرأة الأصل أن الرجل لا يلمس المرأة للأحاديث والأحاديث الواردة في النهي عن لمس المرأة، ولكن هنا يختلف الأمر في مسألة العلاج وفي مداواة الرجل للمرأة. وهناك فتاوى لأهل العلم بجواز وضع اليد على مكان الإصابة عند المرأة، فتاوى للشيخ بن باز رحمه الله تعالى، فتاوى للشيخ ابن عثيمين. الشيخ ابن عثيمين مفاد فتواه يقول الأفضل أنه ما يضع اليد، ولكن إذا احتاج إلى وضع اليد ليقول مثلا الدعاء أعوذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة وأذهب الباس رب الناس، لا بأس، لكن الأماكن في الجسد يختلف بعضها عن بعض. أضع الرأس غير لما يأتي يقول أريد أضع يدي على أماكن حساسة. قال وأنصح الرقاة ألا يفعلوا هذا، إذا كان هناك ضرورة لا بأس، لكن أنصح ما يفعلوا هذا، وخاصة الذي يخشى على نفسه ثوران الشهوة. Regarding the touching in general, then it's known that if a man was to sexually touch another man, then this is fine and permissible, but he's not allowed to touch the places in which are considered the awra, places like the private parts and so on and so forth, from the man to the man. Also, when it comes to the women, the norm is that the men do not touch the women. This is the norm, that the men do not touch the women. But because she is sick and this is considered as treatment, then this is an exception, and the man is allowed as a treatment to touch the women.
and this is yani fatwa from Ibn Baz rahimahullah and Ibn Uthaymeen rahimahullah. And Ibn Uthaymeen, he gave a bit of an explanation when it comes to his fatwa, and he says that it is obviously best for the man not to touch the woman. It is obviously best for the man not to touch the woman. But if there was a need, and he done it, then there's no problem with it. But the person should be very careful in where he places his hand, and he should stay far away from it, especially if he feels that there's going to be some bigger haram committed because of this touching. والصحيح والمشاهد عند الرقاة، وكم التقينا مع الرقاة وكلنا يعلم تأثير وضع اليد على رأس المريض مثلا خاصة، أو على عينيه، أو على يعني على خلف رأسه، أو على العنق، وما هو تأثيره. فبعض الرقاة يقول والله كم قرأت على امرأة فترة طويلة، ولكن اليوم الذي وضعت يدي على رأسها قال صرخت وصرخ الجان ما يتحمل وضع اليد. ثم إن الرسول صلى الله عليه وسلم بين هذا الأمر، وإلا لما كان هناك فائدة من وضع اليد على رأس المريض. الشيخ بن باز رحمه الله تعالى حينما سئل قال بعد كلام، أي بعد مناقشة في هذا الموضوع، قال الأصل وضع اليد على موضع الألم، ولكن لابد أن يكون هناك محرم. In regards to placing the hand, then a lot of the Raqat have tried both ways. They've tried reading without placing the hand, and then they've tried reading with the hand and the placement of the hand, and they found without doubt that using and placing the hand is far greater and effective than not using the hand. Using the hand is far greater and effective than not using the hand. And many of the Raqat, many of those who treat these sick people, when it comes to women, they might say, Wallahi, I read days on this woman, and it didn't have as much of an effect as when I placed my hand on her. When I placed my hand on her or him, but especially her in this particular case that we're speaking about, especially on her, then this had a greater effect. And this is the places where things like the head, the ears, the eyes, the neck, and so on and so forth. Also, when it comes to the fatwa of Ibn Baz rahimahullah, he spoke that if a man was to, the treater was to put his hand on the female, then it is a must for her to have her mahram there. It is a must for her to have her mahram there, and that it's only touched the place where it's needed. قال الأصل وضع اليد على مكان الألم ولكن بوجود محرم. The principle is that he places the hand only where the pain is. So if the pain is in her arm, then you only place on her arm, and on the condition that the mahram is there. نحن يعني كتبنا كتاب في هذه المسألة أكثر من 100 صفحة، وضحنا فيه أن المسألة فيها خلاف بين أهل العلم. ما هو الخلاف؟ الأصل وضع اليد على المرأة، أي امرأة هكذا بدون سبب ما يجوز، لكن للضرورة يجوز. لكن الخلاف في هذه الضرورة، بعضهم قال هذه الضرورة، وبعضهم قال هذه ليست الضرورة. هذا الخلاف الإنسان له الحق أن يتبع هذا العالم المعتبر من أهل السنة، أو يتبع هذا العالم من أهل السنة، ولا ينكر أحد على الآخر. When it comes to this matter, the Sheikh has actually written a book, whether it's allowed and not allowed, and the final conclusion is that there's times when it's a necessity to put your hand on the woman, and there's time when it's not a necessity. As for when it's not a necessity, because we said the norm and the principle originally is that it's not allowed for the man to touch the woman. But when there's no necessity, when it comes to treatment, then you do not place your hand on the woman. You do not place your hand on the woman. As for when there is a necessity, then it is allowed. The ulama, and this is where the major ikhtilaf comes, is what's the limit, or what's the degree to what's a need, and what's the degree to when it's not a need. Who considers what? And here there's a lot of difference amongst the ulama, and for this, these both opinions are accepted, and a person is allowed to follow the opinion in which says if there's a need, so you will assess that, and if there's a need, you're allowed to touch that part of the woman in where there is pain and when there's a mahram with her. ولذا نقول لكل راقي تساهل في هذا الأمر اتق الله. بعضهم يمسك الصدر، يضع يده على العورة، يمسك في الخلف، يقول أنا مثل الطبيب. نقول له لا،
ليس إلى هذه الدرجة. And the Sheikh gives an advice and a warning to anyone who does ruqya and takes this matter lightly. He touches wherever he feels he needs to touch. It could be the woman's chest, it could be her other any parts of her body. And he claims that he's like a doctor. The Sheikh says no, fear Allah subhanahu wa ta'ala. You're only allowed to touch that which is necessary. جلسة العلاج قبل القراءة يسأل الراقي المريض عن عمره وحالته الاجتماعية، متزوج أو غير متزوج، يعمل أو لا يعمل، أسئلة هكذا يحتاج أن يسألها الراقي. When it comes to the actual seating of the treatment, it's important for the person who's doing ruqya to ask the person who's seeking treatment certain questions, things like how old is he, what's his status, does he work, is he married, is he not married. All of these questions are very important in order for you to know how to go through the treatment. يسأله عن دينه، محافظته على صلواته والسنن والأذكار، ويذكره بخطورة التهاون والوقوع في المعاصي. The Raqi also asks questions regarding his deen. How religious is he? Is he praying on time? Is he doing what he needs to do? Is he staying away from the haram? These questions are extremely important. ثم يسأله عن مشكلته كاملة، وقد يحتاج أن يسأله إلى دقائق عن الأمور قديمها وحديثها حسب ما يرى الراقي من الأسئلة التي يحتاج أن يسألها لذلك المريض. Then after you've asked about himself and then his religion, then you go into the actual problem itself. What's his actual problem? And sometimes you will need to go into extreme detail and very precise details when it comes to his situation. يسأله عن أحلامه، يسأله عن أعدائه، يسأله هل هو ذهب إلى السحرة، هل تعامل مع السحرة، هل فتح كتب، هل يعلق التمائم. أسئلة كثيرة يستشف منها الراقي ما يحتاج إليه في تشخيص حالة هذا المريض. You ask him whether he's had certain dreams, whether his enemies, does he have any enemies that might cause some harm to him, whether he's went and actually visited magicians. You ask him the questions that you need in order to be able to deal with the problem appropriately. يسأله أيضا، يحاول يسأله عن منهجه، فقد لا يكون من أهل السنة، قد يكون يهودي أو نصراني أو شيعي أو غير ذلك. ثم يسأله أيضا عن مسائل في ماله، من أين جاء به. الواحد يستغرب، نقول نعم، بعض الناس نسأله يقول أنا أتعامل بالربا، نقول هذه عقوبة من الله سبحانه وتعالى. يأتي واحد آخر تعرف أنه عاق لوالديه، فنسأله فنرى أن الإصابة التي عنده هي دعوة من أمه أو أبيه، نفس الدعوة أصيب بها، نقول إذن هذه لا تحتاج فيها إلى رقية، بل ترجع إلى والديك وتستسمح منهما مثلا، هكذا. Also from the questions that you ask the person is about the methodology, whether they're from Ahlul Sunnah, or are they Jewish, or are they Christian, or are they from some other sect. This is very important to understand. Also you can ask questions regarding things like wealth. How did you earn your wealth, or what do you do with? Maybe he deals with riba, interest, and this is obviously a major sin, and this could be a punishment from Allah subhanahu wa ta'ala against this person. Or things like you ask him his relationship with his parents. How's your relationship with your parents? Because this sickness that he's going through, it could be maybe a supplication his mother made against him if he was a disobedient child. So all of these questions are very important to understand so that you know the complete situation and how to treat it properly. ويسأله أيضا عن تعاطيه للمخدرات أو الخمر حتى لا يخطئ في التشخيص. فمثلا كثير يأتون ومنهم من يأتي وتجد عنده أعراض قريبة لأعراض المس، يخاف أو السحر، لكن حينما نسأله يقول نعم أنا أتعاطى المخدرات، فتجد أن عنده نفس هذه الأعراض أو مقاربة لها. نقول إذن هذا الشخص يتعاطى المخدرات، ما نستطيع نقول هذه حركاته بسبب الجن وبسبب السحر وبسبب هذه الأمور. Also you asked about things like drugs and alcohol. Does he take drugs or drink alcohol? Because sometimes in these people the symptoms are very similar to the symptoms of being under the influence of some sort of magic or the eye or whatever it may be. And because of this,
if it is due to drugs and alcohol, then khalas, your treatment for this person is not the same treatment as it would be against the jinn. So you need to make sure what the problem is, and if that's the problem, drugs and alcohol, then you treat it with drugs and alcohol, but you don't treat it with what you would treat it as you would treat jinn. أحدهم جاءني وهو جار أرسل ابنه للعلاج وقد اعوج فمه، هكذا ذهب فمه، نحن نقول ضربته الريح أو يقول العصب السابع. فحينما جئت أريد أن أقرأ على هذا الشاب قال يا شيخ يعني ما في فائدة لأن أبي دعا علي هذه الدعوة بالنفس. فحينما سألت والده قال نعم دعوت عليه. قلت وماذا تريد مني؟ صلي ركعتين وادعو الله. فصلى والده ركعتين ودعا الله فشفى الله ذلك الشاب، وإلا كنا سنقرأ ويقرأ غيرنا ولا يتغير شيء، لأن الأمر مقيد بتلك الدعوة وبذلك الرضا من الوالدين. One example regarding these matters is that one of the neighbors of the Sheikh, the son had some sort of problem with the face. Okay, so it was a little bit not in the right form, the side of the face. So what would happen is the father came to the Sheikh and he asked the Sheikh, please come and see my son. When the Sheikh went to see the son and they were about to recite on him, the son said to him, Sheikh, don't bother reciting on me. He said, why? He said, because this problem, it's because of my father. He made a dua against me, and this was the effect of the dua. So when the Sheikh asked the father, he said, did you do this? The father said, yes. He said, khalas, what am I here for? The Sheikh said, go pray 2 rak'ats and make dua to Allah subhanahu wa ta'ala that he fixes the problem. So alhamdulillah, the father prayed 2 rak'ats and made dua, and alhamdulillah, the problem was fixed. But the point from the story is that you might get a person to recite on this person, and then someone else will recite on him, and another person will recite on him, but it's often not avail. Why? Because that's not the problem. The problem is something completely different, like drugs or alcohol or dua of the parents or something of the sort. ومرة جاءونا برجل كبير في السن على عربية يدفع، قرأنا عليه الحركة هناك مثل ما تقول شيكينج بسيط، لكن لما سألت قال الذي معه قال يا شيخ هذا هو آذى شخص وهذا الشخص دعا عليه بالشلل. قال ووقع عليه هذا. قلت ما عندي له حل إلا أن يذهب لذلك الشخص ويتراضى ويرضيه حتى يسامحه في هذا الأمر. Another story is that the Sheikh was, someone brought to the Sheikh a man in a wheelchair, and he had some shaking issues, and then when they were asked about what's going on, what happened, the Sheikh was told that this person has harmed someone else, and that person that he harmed made dua against him that he becomes paralyzed. ودعوة المظلوم معلوم ما هي. And the dua of the oppressed is accepted. So the person who was oppressed by this person's harm, he made dua against him for him to be paralyzed, and it was accepted. So the Sheikh said, the only solution I have for you is that you go and seek forgiveness from the person which you oppressed. هذه الأمور تحتاج إلى خبرة وإلى دراسة وسؤال أهل الرقية الذين لهم باع في هذا الأمر. ما يأتي الإنسان في أي حالة يقول شوف هذا فيه عين، هذا فيه سحر، هذا فيه، لابد أن تسأل في أمور دقيقة وتتأكد. Especially these kinds of things, they really require from a person that he has experience and that he seeks this type of information and this type of knowledge from those who have experience in the field of ruqya. He goes and he speaks to them and he takes advice from them and he counsels them and so on and so forth. Why? Because these people know, and if you do not know, you're going to be wasting a lot of your time. ثم بعد ذلك يأتي الراقي ينصح هذا المريض ويبين له أن هذه الأمور كلها ابتلاء من الله سبحانه وتعالى، وأن الإنسان إذا دعا الله سبحانه وتعالى لا يستعجل، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول كما جاء في صحيح مسلم يستجاب لأحدكم ما لم يعجل، يقول دعوت فلم أرى يستجاب لي. وكثير من الناس هكذا يأتي تقول له يدعو الله، يقول يا أخي أنا دعوت الله كثير، هكذا يفعل لك بيدك، أنت تفعل هكذا، تقول دعوت الله هكذا كثير. تكلم مع هذا أسلوبك مع خالقك، هكذا تقول أنا دعوت الله كثير، إذا ما في فائدة. هذه الحركات وهذه التعبير في الوجه، وبعضهم يقول ما في فائدة، هذا لن يستجاب له. It's very important to understand that this person who's been affected by this sickness, that is going through a trial,
And so this person's relationship with Allah subhanahu wa ta'ala, especially when it comes to things like dua, cannot be things that are rushed. He must understand that this is a trial from Allah Azza wa Jal, and that he makes dua to Allah subhanahu wa ta'ala and supplicates to him. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, your dua will be accepted as long as you do not rush. Meaning, you say, I made dua to Allah Azza wa Jal and he hasn't answered my dua. I make dua and Allah's not accepting my dua. All of these are means for your dua not to be accepted. So it's important for us to encourage those who are affected. We remind them firstly that it's a trial from Allah Azza wa Jal, and that inshallah there's a benefit from it, and that too, do not rush in your dua and hope in good from Allah subhanahu wa ta'ala. ثم يبدأ ينصحه بعض النصائح ويقرأ عليه بعض الآيات، ثم ممكن يقرأ عليه آيات الرقية العامة، ثم بعد ذلك يقرأ عليه آيات العين، ثم بعد ذلك يقرأ عليه آيات السحر. هذا إذا لم يكن عند الراقي خبرة في حالة هذا الشخص أو ما عنده وقت ليسأله. أما لو تبين للراقي مرض هذا الشخص فيقرأ عليه الآيات المناسبة مباشرة. يعني واحد قال أنا كنت ألعب كرة مثلا، وجاء واحد من الناس قال كيف يعني ركلت هذه الكرة بقوة، رجلك هكذا مثل الصخرة، ثم بعد ذلك رجلي تألمت، نقول هذه عين، انتهى الموضوع. ما يحتاج أن أقرأ آيات السحر، واضح؟ ما يحتاج أن أقرأ مثلا آيات فيها عذاب أو آيات فيها مثلا كواكب، نجوم، قبور. خلاص نقول له خذ الوضوء من هذا الشخص واغتسل به، أو تقرأ عليه آيات العين، معوذات والفاتحة وبعض الآيات التي فيها العين أو فيها ذكر القوة ونحو ذلك. So after you've mentioned, after you've asked him the questions and you've advised him that this is a test from Allah subhanahu wa ta'ala and to remain patient, and then you can give him a bit more advices, I'm fearing Allah subhanahu wa ta'ala, doing good, etc. And then you can start with the treatment in reading verses from the Quran. Now when it comes to reading the verses from the Quran, you can read general verses, you can read the general verses, and then you can move to certain things. This is if you do not know the situation of the person. ولكن للتأكد. If you do not know the actual situation of the person. So you might recite Ayatul Kursi, general verses, and then you might move on to verses which are specific about the eye, or then you might move on to certain verses which are specific about the planets and all of this stuff. This is one way, if you do not know the situation of the person. But if you know the situation of the person, then you go straight to the appropriate treatment. So for example, if he told you, XYZ happened, and you know straight away from what he's told you that this is from the ayn, this is from the evil eye, what you do straight away is you start the treatment relevant to the evil eye. This is something that must be taken heed of. ولكن لماذا نحن مثلا نقرأ آيات الرقية وآيات العين وآيات السحر في كل حالة؟ لأنه بعض أوقات المريض يذكر شيء يبين أنه عين، لكن قد يكون عنده سحر قديم. مثال ذلك رجل سقط وصرع وأخذوه عند الشيخ يقرأ عليه، فنطقت فيه جنية فقالت سحر، ولكن الذي فضحنا هذه العين الجديدة التي أصيب بها هذا الشخص. كيف هذا؟ هذا الرجل بنى بناء عمارة، فجاء صديقه قال انتهيت من العمارة هكذا بسرعة فأصيب بالعين وسقط. لما أخذوه عند الشيخ وقرأ ظهرت العين وظهرت هذه الجنية التي تقول أن هناك سحر. فالشيخ طبعا ما يصدق الجن، قال أنت كاذبة. قالت والله ما أكذب، قبل 16 عام جلس مع امرأة بالحرام وأكلوا هذه، نحن نقول الفسفس أو تقول اللب، هذا الذي للتسالي، وسحرته في هذا الشيء. بعد أن أفاق هذا الرجل الشيخ يسأله يقول له هل حصل شيء مثل هذا؟ قال نعم. منذ ذلك الوقت؟ قال نعم. قال منذ ذلك الوقت تشعر بكذا وتشعر بكذا؟ قال نعم، كل هذا أشعر به. فنحن هنا نقول الإنسان للتأكد يجمع بين الآيات رقية، عين، سحر، آيات المس، آيات كذا، فقد تظهر أشياء أخرى لها علاقة بمرض هذا المسحور أو المعيون أو غيره.
in order to make sure that you're fulfilling all the types of magic and sickness that might be in this particular person, this is why it's also good to read different things, even in the one person. So you might read about magic, you might read about the eye, you might read about envy, you might read about all of these things. Why? Because sometimes something might not show, but it's in the person. Okay, and one example that the Sheikh gave is, once there was a person and he fell down. And so when he fell down, just collapsed out of nowhere, they took him to the Sheikh to read on him and to see what was going on. And then a jinniya came up, a female jinn came up. And so when they're asking this female jinn, yani, why are you in him, or what's happening? She says, I've been in him for 16 years. I've been in him for 16 years. But what happened was, right now he was affected by the eye. This is what, yani, blew my cover, if you will. But what happened was, he built a building, and then someone said to him, yani, for example, how quick did you build this building? Without saying, mashallah. And so he was affected by the eye. So when they took him to the Sheikh, it was because of the eye originally. But through the treatment of treating him for the eye, also what happened, it showed that he was also possessed by a female jinn that was in him from 16 years earlier. So this is something, and the way that they knew it was both and not just one, because she told the story of how he was affected. He was with a woman in haram and they took something specific, and this thing that they took, it had sihr in it. And so when the person woke up again, they asked him, did this happen? He said yes. So it was actually two things that happened, but the cause of actually going to the Sheikh was something new, and the other one was 16 years old. ولذا دائما نذكر في بلادنا وغير بلادنا أن بعض الرقاة يقرأ دقيقتين و3 دقائق هكذا وينفث كأنه يعطي بركة فقط، بدون أن يسأل بعض الأسئلة أو بدون أن يقرأ الآيات مثلا ينوع فيها، فنقول المريض غالبا ما يستفيد، فتجده يذهب من راقي إلى راقي. And this is why we remind that it's important that the raqi, he doesn't read for 2 or 3 minutes and breathe a bit of air on the person, or khalas, see you later, it's all finished. No, this is not right. It's incumbent and important for him to read upon the person, give that person his time and attention, and give him his right in the treatment. And if something's not working, try something else. And if certain verses aren't working, try other verses, try other means. These are all something that needs to be done so that you do not oppress your own brother. في مسألة هامة في اختيار الآيات. بعض الناس يقول أنا أقرأ القرآن كثير، لكن لما سمعت شريط رقية العين أو شريط مثلا آيات الكواكب أو النجوم أو مثل هذه الآيات، شعرت بتغير. نقول نعم، فالشياطين حسب ما رأينا نحن أو الإصابات بالعيون، تجد أن بعض الناس قد يستمع لآيات كثيرة، لكن إذا جاء للشيء الذي أصيب فيه، سواء كان له علاقة بقبر أو بحر أو كلمة عفريت أو النجوم أو القمر أو غير ذلك، تجده يتأثر وممكن يتقيأ أو يصرع، فهذا كأنك جئت على نفس العلة ونفس الداء الذي هو مصاب به. Sometimes you might be reciting on a particular person and there might be no effect whatsoever on this person. But then you might recite one particular verse or say one particular word like Ifrit or mention the graves or something like that, and this has an extreme effect on the person. He might start getting dizzy, he might start vomiting, etc. And this is because this most likely this is what happened, or this is what the magic is caused from, or this is where the magic is hidden. So sometimes you might try different things and it might not work, but when you try different things, there might be that one verse or that one thing that you do which has a profound impact and effect for the treatment. أيضا الراقي بعد أن يقرأ مثل هذه الآيات يستطيع أن يدعو ببعض الأدعية المأثورة، مثلا بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد الله يشفيك وغيرها من الأدعية المأثورة. وممكن أن يدعو مثلا بأدعية اللهم أبطل ما فيه من أعين الناس، اللهم أبطل ما فيه مثلا ما أصابه من أقاربه، اللهم أبطل ما فيه مثلا من أعين الجان. فبعض الناس أول ما يأتي عند كلمة أعين الجان ممكن يتأثر، بعضهم يتأثر حينما يسمع كلمة الأقارب، بعضهم يتأثر لما تقول عين أصابته في الدراسة فقط أو في قوته أو في زينته. هنا الراقي يبدأ يتبصر في مثل هذه الحالة. After the recitation, another thing that you can do is make a dua. After reading Quran and recitation, another thing that you can do is supplication. Okay, making dua to Allah Azza wa Jal. And you can do this in two types.
You can do the types which are specifically from the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, or you can make your own dua as long as it's something which is halal. So you might say, in general, "Oh Allah, save him from the harm that any relatives caused to him. Oh Allah, save him from any eye which has caused harm to him," whatever it may be, and this is all fine. And sometimes you might find that when you make certain dua or mention certain words, like maybe a relative, etc., then it might have an increased impact on the person, and then this is a means or a signal that the sihr was done in that form. وكذلك حتى على موضوع السحر فقد يدعو الراقي يقول مثلا: اللهم ابطل كل سحر مأكول مشروب مدفون في بحر في قبر أو نحو ذلك، وهذا أيضا يساعد في قرب التشخيص أو وضع العلاج والبرنامج المناسب. Also from your dua that you might make, you might ask Allah subhanahu wa ta'ala, "Oh Allah, rid him of any magic which is eaten, which is drank, which is buried, which is placed in the graves, etc." And you find that when you say this particular word, yani eaten, if he's affected by eating the magic, then he might have an impact on that. Or if he drank the magic and you say the word drank in your dua, that he has an impact, a greater impact when it comes to that. And this is important and helps you a lot, because now after that you are able to set the program for this person and how he's going to cure himself. ماذا إذا نطق الجن على المريض؟ هنا هذه مسألة هامة. بعض الناس يفكر خلاص أنا أجلس أقرأ على المريض والحمد لله انتهى الموضوع، لكن بعض الأوقات يظهر هكذا جن وينطق على المريض، فماذا يصنع الراقي مع هذه المفاجآت؟ Regarding if the jinn actually speaks, sometimes you might recite and the jinn does not speak at all, but then at other times the jinn actually speaks. So what do you do in the case where a jinn speaks? والراقي مهما بلغت مدة علاجه ففي كل يوم يرى مفاجآت، كل يوم شيء جديد. يعني الجن ما عندهم ستايل معين حتى يصرخ أو يتكلم بطريقة معينة، كل يوم يرى شيء. ممكن يجد ضربة جاءته في الوجه، أو المريض يخلع ملابسه، أو يريد يرمي نفسه، أو يسقط، أو يغمى عليه. كل يوم بحالة هكذا مفاجأة. One of the exciting parts of exorcism is that every day is a different thing. Every case is different. Not all the jinn work in the same way. So sometimes you might be doing ruqya and then you get punched in the face, or another time the person starts taking their clothes off, or another time the person just falls on the floor, and every time is something different. إذا نطق الجن يستعين الراقي ويستعيذ بالله سبحانه وتعالى من شر من فيه، ثم يبدأ مثلا يكبر أو يبدأ ينصحه أو يسأله: ما الذي أدخلك في هذا الجسد؟ ومثل هذه الأسئلة لا بأس بها. بعض الناس يقولوا: ما نتكلم مع الجن. نقول: نعم، ما نتكلم مع الجن على سبيل الحوار ونضحك معه: وإيش تأكلوا وإيش تشربوا وإن كنتم أمس وماذا صنعتم ومن رئيسكم وكم عمرك. هذا كله ليس داعي، إنما نقول له: ما الذي أدخلك؟ فإن قال آذاني نذكره وننصحه حتى نبين له هذا الفعل خطأ وحرام، وبقائك في هذا الجسد حرام ولا بد أن تتركه. If the jinn speaks, then you are allowed to also speak with the jinn with certain conditions. Some people say you don't speak at all. You don't speak in a general conversation. What do you like to eat? How old are you? What are you doing? What did you do yesterday? This is something that you don't do, but certain questions which are going to assist you in the treatment, this is allowed. Firstly, you seek refuge and hope from Allah subhanahu wa ta'ala. This is the first thing that you do against this evil jinn. Second, you can advise him that what you're doing is wrong, you're not allowed to be in the human beings, etc. And also you can ask specific questions which will help you with your case. So for example, you might ask, why are you in him? And they might say, for example, he harmed me. So khalas, when he harmed you, you're able to advise accordingly. So you are able to ask the questions which will help you in your case, but not some things that are general which have no benefit. قد يسأله أو قد يتكلم الجن بنفسه، يقول: أنا مسلم، أنا يهودي، أنا نصراني، أنا كذا. يذكره بالله إن كان مسلم ما يجوز الظلم ظلمات، ويذكر اليهودي بأن دينكم خطأ، ويذكر النصراني. كل هذه الأمور لا بأس بها. هناك بعض العلماء تكلم قال ما يجوز، نقول له الدليل أيا كان هذا العالم، لأنه نحن نتبع منهج الرسول صلى الله عليه وسلم في إنكار المنكر.
فالذي يقول لا يجوز نقول له لابد أن تعطينا دليل من الكتاب والسنة. الشيخ بن باز رحمه الله تعالى جرت له واقعة مع امرأة وكان فيها جني بوذي، فالشيخ بن باز تكلم مع هذا الجني وسأله وقال أنا بوذي، والشيخ بن باز نصحه وأمره ونهاه وأسلم وخرج من هذه المرة. نقول للشيخ كيف تفعل هذا الشيء الحرام وهو مفتي عام المملكة السعودية؟ فإذا الحق أحق أن يتبع. ما يأتي إنسان يأخذ فتوى من هنا يقول فلان الشيخ فلان الشيخ فلان، نقول الدليل. إذا قلت حرام يعني فيها نار، أعطني الدليل الذي يدخلني النار. واضح؟ لهذا بعض الناس يقول الشيخ فلان هذا قال كذا، لا الشيخ فلان قال كلام آخر وهذا كلام آخر. نحن نريد دليل على المنع. Certain question, things like the person might tell you, look, I'm a Muslim or I'm a Jew. The jinn, sorry, not the person. The jinn might tell you, I'm a Muslim or I'm a Jew or I'm a Christian. So if they're a Muslim, then you remind him to fear Allah Azza wa Jal and to worship Allah Azza wa Jal, and what he's doing is a major sin, etc. And also if he's a Christian or a Jew, you might call him to Islam. Some of the ulama, they gave the fatwa that you're not allowed to speak to the jinn. And when you say you're not allowed, it's haram. When you say it's haram, you're sinning. When you say you're sinning, you say you're on the path to the hellfire. And when you're on the path to the hellfire, you need evidence for this. You can't just say words that it's haram and not have a dalil. Yes, some ulama have said it, but other ulama, like Ibn Baz rahimahullah and others, have said no, you're allowed to, and this is no problem. Why? Because there's nothing to say that you can't. So when there's nothing to say that you can't, the norm is that it's permissible until there's a dalil, evidence to say that you're not allowed. One particular case that happened with Ibn Baz rahimahullah, and he's a big scholar, he was a mufti of Saudi not too long ago. He had a case brought to him in which a woman was possessed by a Buddhist jinn. A woman was possessed by a Buddhist jinn. So he gave him da'wah to this Buddhist jinn, and as is normal with many cases, the jinni took the shahada and left. And he's a big scholar, this is the point. لكن تبقى مسألة هامة. بعض الرقاة هو جاهل في الدين، يدخل ويتحاور مع الجن يهودي أو نصراني أو شيعي، ويبدأ هذا يتكلم بأدلة وهذا يبقى هكذا ما عنده دليل، ما درس، ما يعرف توحيد، فيبقى هذاك ينتصر عليه بالكلام. وبعضهم كان يتصل علينا يا شيخ الجن قال لي كذا، إيش أقول له؟ أقول له ما الذي أدخلك معه في حوار أصلا؟ مثل هذا ما تدخل في حوار، تقرأ فقط. لكن لما يكون إنسان عنده علم ووجد أن ألقى إليه كلمة أو شبهة أو يريد أن يتكلم في الدين، هنا يستطيع الإنسان أن يتكلم معه بالحجة والبيان. One problem is when the actual Raqi himself is ignorant and he doesn't have much knowledge. So if he's in a case where the jinn actually wants to have a conversation or a debate with this person, if a person doesn't have knowledge, this could lead the person to a big problem, because he might be arguing with a jinni and this jinn actually has knowledge. So he might bring doubts and place him in this person's mind. Oh, your Quran says this, your Prophet ﷺ says this, and you don't know how to reply. One of these people actually called the Sheikh and said, Sheikh, the jinn said this, what do I say? What's the reply? And then the Sheikh said, why did you open this door in the first place upon yourself? So it's very important that you take heed that if you're a person who doesn't have much knowledge and you're doing ruqya, not to get yourself aslan into these situations. والجن إذا علموا أن هذا الراقي فيه مثل هذا الجهل يضربوه ضرب قاضية. كيف شيخ؟ يضربوه يعني أذيته سهلة بالنسبة لهم. And then the jinn, if they see that this trait of ignorance is in this raqi, they use this against him and they really harm this person. نعم. They really harm this person because they see that he's much weaker than those who are on firm knowledge. قد يهدد الجن الراقي، يخرج الجن يقول له إما أن تسكت أو أقتلك. بعضهم يقف، نقول لا تقف ولا تخف، هذا كله تهديد لا يضر بإذن الله تعالى. لكن بعض الأوقات بالفعل يحدث ضرر. ماذا نقول للراقي؟ نقول دخلت في هذا الباب الجهاد، باب الجهاد، تتحمل ما يأتيك. A lot of the times the jinn might actually threaten the person. So they might say, well, I'm going to do this to you, and I'm going to do this to you, and I'm going to do that to you. Don't worry, don't be scared. These are just threats and they're just words, and they can't harm you for anything except which Allah Azza wa Jal permits. So don't be scared. And sometimes the jinn might actually physically harm you, and he might punch you, elbow you, whatever it might be.
In these cases, the Sheikh reminds you, you've gone into jihad now. When you're in this position, this is a position of jihad. And in jihad, generally speaking, 99.999% of the time, there's going to be some hard afflicted upon you. So, yani, understand that this is fine. And inshallah ta'ala, your reward is with Allah Azza wa Jal. نعم. يستطيع الراقي بعد أن ينصحهم، فإذا رفضوا قالوا ما نخرج، يهددهم أنه سيقرأ عليهم، وأنه إذا رفضوا يقول قد أقمت عليكم الحجة، ثم يبدأ يقرأ عليهم آيات حرق، آيات القتل، آيات تدمير، آيات خروج، ما شاء أن يقرأ. كما ذكر ذلك شيخ الإسلام تيمية، قال له أن يشتمهم ويزجرهم ويقرأ عليهم من قوارع القرآن أي الآيات الشديدة في القرآن. After this jinn has spoken to you and you've spoken to them and you've tried to come to an agreement where they leave and they refuse, and you told them, look, you do not get out, and I'm telling you now, you do not get out, I will start reciting on you. They don't care. This is when you khalas, you start reciting with the Quran and yani, verses which are very heavy, yani, verses of destruction, verses of demolishment, verses of punishment, etc. Also, if you were to use harsh words with them, this is also fine, and Ibn Taymiyyah rahimahullah gave these types of fatwa. وقد يلجأ إلى ضربهم كما فعل شيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى. And also you might have to sort to violence as Ibn Taymiyyah rahimahullah did, and this is also allowed, but obviously the Sheikh inshallah will give some guidelines on how it's done. لكن الشيخ ابن عثيمين وغيرهم من العلماء حينما سئلوا قالوا يعني ذاك الشيخ الإسلام تيمية يعرف كيف يضرب، وكان متمرس في العلاج، ما كان يتكلم هكذا، يتمرس في العلاج. يعني ابن القيم رحمه الله تعالى يقول شاهدنا قصص مع شيخ الإسلام ابن تيمية ما لا تحصى كثيرة، فيقول أنه كان ربما يرسل للروح لهذا الجن من يخاطبه يقول له يأمرك الشيخ أن تخرج، ويخرج الجن، وربما كانت الروح ماردة قوية فيضطر الشيخ لضرب ذلك المصروع حتى يفارقه ذلك الجن أو تلك الجنية. Regarding the hitting, Ibn Uthaymeen rahimahullah, when he spoke about Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah in terms of his ruqya, he said Ibn Taymiyyah rahimahullah was extremely experienced in this field. He wasn't someone who came yesterday from the gym and then wanted to start doing and started bashing everyone. This was not the case. The case was that he was extremely experienced in this, to the extent that Ibn Qayyim rahimahullah, his student, would say that yani, how much cases we've seen with the Shaykh and how much different ways, and sometimes just from advice and khalas the jinn leaves, but sometimes he'd resort to hitting. But the point is that he was extremely experienced and knowledgeable in his field, and so this should only be done by someone also who's knowledgeable in his field and knows what he's doing. ولا بد أن تتعلم متى تضرب إن احتجت للضرب، وفي أي مكان تضرب، وبماذا تضرب، وكيف قوة هذه الضربة. كل هذه يحتاج لها دراسة ومتابعة مع شيخ. ما ينفع يقول إنسان والله أنا أعرف كيف أضرب وأنا أعرف كيف أتصرف. Regarding the hitting, it's very important that the person knows when to hit, how to hit, where to hit, how powerful to hit, etc. It's not something that is just wallah you start bashing. No, there's a science and an art to it. وإن كنت لا أنصح بهذا، أنا لا أنصح بهذا، أنا لا أنصح بالضرب. 3 times the Sheikh said he doesn't advise that you hit. إلا في بعض الحالات الحقيقة، يعني بعض الحالات تحتاج، يعني لو نقول 1% 2%، ولا الباقي بإذن الله تعالى هناك طرق أخرى. Other than 1 or 2%, then don't hit. But some 1 or 2% of the cases, the person needs to hit. طيب، قد يستخدم المعالج بعض الأعشاب والعطور التي تؤثر على أو البخور التي تؤثر على الجن المتلبس بالجسد، سواء مثل شم المسك أو تبخيره أو شم الحلتيت أو أكله حسب المقدار، أو شم بعض الأعشاب. هناك بعض الأعشاب يتأثر بها الجن، ليس كل الجن. Sometimes a person, he resorts to using things like herbs. Sometimes the jinn cannot handle the smell of herbs, things like black seeds, things like haltit, all of these different types of herbs. If a person uses them, then sometimes they are extremely effective against the jinn. بعض الناس ماذا يصنع؟ يذهب يأتي بقارورة يضع فيها شيء،
يقول هذا يقتل الجن، والآخر يقول هذا سم الجن، والآخر يقول هذا يعني ما في جني يبقى في الجسد الآن تضعه هكذا يخرج مثل الأسيد، نقول كذاب. The Sheikh is saying sometimes you might go to certain people and they say, look, see this bottle, what's in it is automatic destruction for the jinn, it's poison for the jinn, no jinn can ever handle what's in this, you just pour it on him and it burns him like acid. The Sheikh is saying, liar. ممكن نقول هذه الأعشاب التي وضعناها هنا تؤثر في بعض أنواع الجن، نعم تؤثر عليه بهلاك، يخرج يمرض، الرجل هذا يشفى، الجن يصرخ، نعم. أما نقول تقتله ينتهي الموضوع الآن وكل الجن، نقول كذب. Regarding some of the jinn, there's no problem in saying what's in this or these particular herbs affect some of the jinn, they work on some of the jinn, they've had good experience previously, this is fine. As to say straight away it will kill the jinn and you'll be finished, and this is not allowed to be said and this is not true. ليس الأعشاب فقط، لو قلنا القرآن الآن هذا، لو قرأنا القرآن هذا على الجن سيقتله أكيد، ما نستطيع نقول أكيد، لأنه هذا نحن نفعل سبب، المسبب هو الله. نحن نقول نعم القرآن قوي ولو نزل على الجبل يدكه ويحدث هذه الأمور، لكن ما نستطيع في هذه الحالة في هذا الكيس نقول هذا الآن سينتهي الموضوع، نقول هذه إرادة الله. Regarding the herbs, the herbs are much weaker than the Quran, and even the Quran we cannot say 100% that once you start reading that this is going to 100% kill the jinn. These things that we're using are all means. These things that we're using are all means for the treatment and the cure. But the one who cures, the only one who cures is Allah subhanahu wa ta'ala. لكن هناك مسألة عامة في الأعشاب، في الشم، في البخور، هذه الروائح تؤثر فيك صح؟ قد تكح، تأتيك كحة، قد يأتيك كتمة من هذه الرائحة. من الذي أصيب بهذه الكتمة؟ الجسد أو الروح؟ الروح. واضح؟ جسدك هذا جهاز، من الذي يتأثر في الداخل؟ روحك تأثرت، وهذه الروح قريبة من هذه الروح التي تدخل جن وكذا، فأيضا هذه الأرواح تتأثر مثل ما تتأثر روحك، فقد يتأثر برائحة طيبة، وقد يتأثر برائحة خبيثة، وقد يتأثر برائحة يعني مثلا تجعلك تعطش، أيضا يتأثر هذا منهم، كل واحد حسب ما يتأثر. فالراقي قد يستخدم هذا العشبة وهذه العشبة وهذا العطر وهذا البخور مثل ما ذكرنا من قبل. Regarding using certain herbs or certain smells and oils, etc., from these smells that when you smell them even naturally, you might your soul gets affected. You naturally, sometimes you might enjoy it and you might feel good, or sometimes it might bring something where you start coughing, and this is due to what the effect that it has on your soul. The exact same that they also have souls, and so their effect is also very similar to the effect that it has even on you as a normal person. قلنا أيضا لا يأتي أحد ويقول الشيخ فلان قال هذا الشيء ما يجوز، نقول لابد من دليل من كتاب وسنة. We want to remove the statement in people's heads that this Sheikh said it's not allowed. We want evidence to show that it's not allowed. Because just as there's scholars who said it's not allowed, there's also scholars who said it is allowed. So what we do is not blindly follow, but rather follow what came as an evidence or with an evidence. هناك فتوى للشيخ بن باز وفي فتوى للشيخ الفوزان. الشيخ الفوزان سألوه هكذا ومسجل بصوته وفي موقعه، قال له هناك بعض الرقاة يصفون شيء من البخور للمرضى يسمى النقد، فالشيخ قال ما أعرف ما هذا الشيء، ولكن إن كان من الأشياء المباحة مثل ما ذكر ابن الرقية وغيره فلا بأس. مسجل بصوت الشيخ وفي موقعه. There's fatwa making this permissible by Ibn Baz rahimahullah, and also from the recent ulama is Al-Fawzan hafidhahullah, and from amongst them, and these things are recorded, they're still here, from amongst them is he was asked, Sheikh, there's some people who use a bakhur, so that might smell. But it's called a naqad. Okay, and is it permissible to use? So the Sheikh said, look, I personally don't know what it is, but if it's something that's permissible, and this is halal, it's permissible, then this is fine for a person to use.
نعم. Sorry, sir. So the point or the moral of the story is that anything, from modern fatwa, from the big ulama, anything which is permissible to use and it's halal, then this is also permissible and halal to use in treatment. لكن بشرط مثل ما ذكرنا البارحة ألا يعتقد في هذا السبب أنه هو الشافي، ألا يكون هذا الشيء محرم، وألا يكون هذا الشيء المستخدم نجس، يكون بنجاسة. We said all of these things are permissible as long as it fulfills the three conditions, and that's firstly that the person understands and believes that this is not the cure, the cure is Allah Azza wa Jal, and these are just means for the curement. The second is that the person doesn't use anything which is haram, and the third, the person only uses that which is pure, and he doesn't use anything that's najas. طيب بقي لنا نقول إذا استدل المعالج بحالة المريض أنها عين أو سحر وعرف مكان السحر وأبطله الحمد لله، وإذا ما وجد لهذه الأمور طريقة يكتب لهذا المريض برنامج يسير عليه. If it's a case where you know what's happening, alhamdulillah, this is simple, you know what the effect is, you know how to cure it. But if it's something which you don't know, then you write specifically for the person who's sick something, a program in which they can go on, and they start to use this as a treatment program. يستطيع أن ينفث له بعد ذلك في ماء أو زيت أو عسل، أي نوع من أنواع العسل، أي نوع من أنواع الزيوت، واضح؟ يعني أهم شيء أنها أمور مباحة ينفث له فيها ويبين له كيف يستخدم هذا الزيت. وأفضل طريقة لاستخدام الزيت، زيت الزيتون بالذات، أن يدهن كامل الجسم كامل الجسد حتى العورة. بالنسبة للنساء سواء هناك صلاة عليها صلاة أو عليها عذر شرعي تدهن ما يمنع ذلك، دهن خفيف في الجسد. إذا دهن مرة خير، وإذا زاد إلى 3 مرات أو 7 مرات يكون التأثير أكبر. From amongst the things that you can put as a program for this person to go on is that you read on water for them, or you read on oil or honey, any type of oil, any type of honey, this is all fine. You read on it and then you give it to the person for them to use. Regarding olive oil, and this is inshallah, this is from the best, that he rubs it on his entire body. So if you give the person olive oil, they rub it on their entire body, including their private parts. They rub it on their entire body, including the private parts, and this is also for the women. Also for the women, whether they're in their menses or not in their menses, they also rub olive oil all over their body, including their sensitive areas. الماء الذي يأخذه يستطيع يشرب منه، يستطيع يغتسل منه، يستطيع يرش منه المنزل، سواء رش هذا الماء في المنزل ماء فقط، أو يضع معه قليل من الملح، قليل من ماء الورد، قليل من المسك، أي شيء يريد أن يضع معه ممكن يضع معه. Regarding the water, he can drink from the water, he can bathe in the water, he can spray it in his house. All of these are allowed and also included in the water. If he wanted to add anything which is permissible and halal, rose petal, rose water and all of these things, then this is all fine as well. وكذلك العسل يستطيع أن يأكل منه أو يشرب منه أو يدهن به مكان الألم. فمثلا بعض النساء تشتكي شيء في وجهها أو أصيبت في وجهها بعين، نقول ممكن تدهني من هذا العسل على الوجه. وبعضهم قد يصاب ب مثل الحبوب في جسده أو مثل الصديد في مكان بسبب عين أو غير ذلك، نقول تضع على هذا المكان. وبعض النساء تستطيع أن تستخدمه داخليا، أو بعض الرجال في إصابات العين أو في إصابة السحر. Also in regards to honey, also a person is allowed to eat honey, drink honey, or if there's a particular place where they feel pain or they feel that the magic is affected that area, and if there's some sort of sign, bruising, whatever it is, that this is where the actual magic is from the eye, then they also put the honey on this area. So they can either drink it, eat it, or place it on the particular area in which they feel is affected. الراقي يضع برنامج للمريض سواء في قراءة بعض الآيات، مثلا يقول فلان أنت أرشدك أن تقرأ آيات العين، فلان أنت تقرأ آيات السحر،
فلان أريدك تقرأ آيات الشفاء مثلا، أنت تقرأ آيات الحرق. بعضهم يرشده أن يستمع لبعض أشرطة الرقية كعملية مساعدة. بعضهم يعني يلزمه مثلا أن يقرأ مثلا سورة البقرة يوميا، وكل إنسان قد يوضع له برنامج مختلف عن الآخر. In regarding the program placed for the Raqi for this person, is that every person could be different, and you're going to give him what's specific for him. So everything is case specific. Generally speaking, you might get a person to read the verses of the eye, or the verses regarding magic, or the verses which have cure in them. Anything which is case specific, that's what you give to that person. Also what you might give them are things like tapes or CDs of Ruqya, which they listen to every day. Or for example, another thing that you might give them is that they have to read Surah Al-Baqarah every single day. All of these, you give them a program in which they follow, and this will be part of their treatment. مسألة هامة أن المريض قد يذهب أول مرة عند الراقي، خلاص أنا مريض أذهب للراقي، فحينما يذهب ويقرأ عليه قد يسقط أو يسرع. بعد هذا حينما يتكلم مع الناس يقول أنا تعبت وذهبت عند الراقي، سيجد من يقول له لماذا ذهبت؟ كيف تريد أن تكون خارج من 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عقاب؟ أو قد يحدث لهذا المريض أنه خلاص وجد أنه سقط، لا بد أن أذهب عند الراقي، خلاص ما يستطيع أن يبقى يجلس. فنحن نقول هنا للمريض إذا علمت أنك مريض تستطيع أن تذهب للراقي لتستفيد من خبرته، ولكن لا يكون مثل الواجب مثل الديوتي، خلاص أنا خلاص عندي هذه السنة أذهب كل يوم عند هذا الراقي. أو بعضهم يتفق مع الراقي يأتي يقرأ عليه كل يوم. نقول ليس هناك داعي لمثل هذا الأمر، بل يتعلم الإنسان ماذا أصنع لنفسي ويلتفت إلى خالقه ومولاه ويتفرغ بالتضرع إلى الله سبحانه وتعالى. This is an important matter. Some people, for example, when we mention the hadith about the 70,000 which will enter Jannah without any punishment or accountability, one of their traits is that they do not seek ruqya. One of their traits is that they do not seek ruqya. So it's important, especially if the person has the capability and ability to, that if he does go to a Raqi, that the Raqi can give him a program. He doesn't need to seek the treatment from him in terms of the Raqi does the ruqya on him, but he gives him a program which he goes on himself, and this is without doubt the preferred in terms of the person. So he goes to a person of knowledge who has experience, he will give him what to do, and then that person implements it after. كم من المرضى نسأله ذهبت للراقي قلنا هم ذهبت عند 6 أشخاص عند 5 أشخاص، ماذا أعطوك من علاجات؟ يقول واحد فقط أعطاني ماء مقروء، الباقي قرأ وقال اذهب. ماذا أعطاك من برنامج؟ ما أعطاه برنامج. كم مرة ذهبت عنده؟ يقول ذهبت 10 مرات 5 مرات 7 مرات. نقول لا تذهب عند هذا مرة أخرى. لماذا؟ لأن الراقي المفروض أن يعلم هذا المريض ماذا يصنع. وجاءك هذا المريض، أنت ما تستطيع أن تغطي كل هؤلاء المرضى، جاءك تعطيه زيت تعطيه ماء تعلمه ماذا يقرأ كيف يستقيم ماذا يسمع، وبعد ذلك تستطيع أن تتابع حالته. أما هكذا تقرأ وتقول له اذهب حتى يرجع لك مرة أخرى، نقول اتق الله من هذه الطريقة في العلاج. Some people they make a mistake and they really get despair and have a problem because of this. They might go to 5-6 different people who do ruqya. They might go to 5-6 people that do ruqya, and when they go there, you might ask them, Tayyib, did they give you a program for you to go on? They say, no, none of them gave me a program. Maybe one of them gave me a little bit of water to drink, but that's it. And then our advice to those people is don't go back to them anymore. Don't go back to these people anymore. Why? Because they haven't done their job. They have not done their job. It's extremely important that a big part of the ruqya is the program in which is given to the sick person for him to try and also help and cure himself. As for people who only have treatment where the person comes to read on them, then this is wrong and it points to bad things, inexperience, etc. وأيضا نذكر المريض الإنترنت انتشر وأصبح له آفاق واسعة، فتجد المريض يدخل يكتب علاج السحر، فيدخل يجد 20-30 موقع، يدخل ينظر يقول أوه هذا موقع لواحد اسمه قاتل الجن، وهذا قاهر العفاريت، هكذا. ما أريد أذكر بعض البلدان الذين سموا أنفسهم بهذه التسمية.
فينظر يقول إذا فعلت كذا ستخنقه وسيموت وسينقلب، والذي يكون حيا يرى أشياء عجيبة، يقول هذا إنسان فاهم وهو كذاب أشر والعياذ بالله. Also, another problem that we have, and this is the internet, is that sometimes a person might be sick and so he goes on the internet and he wants to seek treatment for his illness, and so he might go on the internet and see a website, Ifrit killer or jinn killer, or the smasher of devils. All of these is it's overdone. And they might, in the website, if you do this and you'll kill them, and if you do this, you'll choke them, and all of this stuff. And a lot of the time, unfortunately, this is a lie, but this is something we tell the people to stay away from. امرأة من أهل السنة دخلت يوم على موقع شخص، وبعدين جاءت قالت رأيت أشياء عجيبة، وأنه يقول أن أقواهم يكون على الطير، على شكل الطير وعلى شكل البوم. تعرفون البوم؟ البوم، نعم. فقلت دخلت الموقع رأيت أن هذا موقع للساحر أولا، ثم قلت بالعقل أقوى الطيور الصقر، كيف يأتي البوم يكون أقواها؟ قالت ما أدري سبحان الله. قلت الإنسان أيضا كمان له عقل يفكر وما يدخل في أي مكان ممكن يؤذى من هذه المواقع. There was a story of a woman, and she's from the women of the Sunnah, alhamdulillah. And then she's saying that one day she entered some of these websites, and she's saying that the strongest birds and all of this stuff, and it's an owl, and the type of an owl, and it just didn't make sense. Why on this website it's saying the strongest, this is an owl, eagle is much stronger than, things didn't make sense automatically. But then further investigation, and she's saying that the whole website aslan is a magician's website. The whole website is a magician's website, but at the beginning it was in the form of a Raqi's website. انتهينا نحن هنا لأن اختصرنا الموضوع، هناك بعض النصائح نذكرها مختصرة. منها من نزلت به بلية فأراد أن تذهب منه فليتصورها أكثر مما هي تهون عليه. إنسان نزل عليه بلاء، يقول البلاء كان سينزل أكبر من هذا، ولكن هذا الذي جاء في نصيبي وخفف الله عليه فالحمد لله. فهنا يقل همه وتبرد عليه آلامه. We finished from our main course topics, and now some final advices. Both of them will be summarized. The first advice is for the person who's affected. It's very good and it's a must for him to understand and to tell himself and to remind himself that what he's going through could be a lot worse. What he's going through could be a lot worse, but he reminds himself that Allah Azza wa Jal, He reduced whatever impact this had on me, and this is Allah Azza wa Jal has mercy on me, that it's not something worse, etc. إذا أصابه الألم الشديد وجاء بدأ اليأس يدب في نفسه، يتذكر قصة يعقوب عليه السلام كيف صبر وكله أمل في أن يجد ابنه بعد أن سمع أن أبنائه قال له قد أكله الذئب. انتهى الموضوع وهو يقول لا، ما ييأس من روح الله سبحانه وتعالى وما جرى للرسول صلى الله عليه وسلم، فإن هذا يعطيه قوة ودفعا على الصبر. Another way, if a person is going through severe pain or they in despair and they think that there's no more hope for them, one of the ways is to remember the story of Yaqub alayhi salam, that even after his children had told him, look, Yusuf is dead. Yusuf alayhi salam is dead. The wolves, they ate him, they finished him off, khalas. Even after that, even after they had told him, what was his response? That no, I still have hope in Allah subhanahu wa ta'ala. Even though he went through so much pain, but he still had hope in Allah subhanahu wa ta'ala. And also what happened to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam from calamities and harm and being kicked out and all of this stuff, and still he had good hope in Allah subhanahu wa ta'ala, and the end result was that they got what they wanted. قيل أن الناس يتساوون إذا جاءت النعمة كل واحد مبسوط ومرتاح، ولكن إذا نزل البلاء اختلفوا، منهم من يتسخط ومنهم من يسكت ويرضى ومنهم من يفرح بهذا البلاء. فالإنسان يتنبه ويقول من أي الأصناف سأكون في هذا البلاء. Regarding good, when good comes to the people, everyone's the same. Everyone's happy, everyone's normal, and it's no difference between the people when good comes to them. The main difference between people shows when bad comes.
Some people, when bad comes, they become extremely angry. Some become extremely depressed. Some, just want to hide and not have any connection or anything. And some people, it gets them closer to Allah subhanahu wa ta'ala. Some people are actually happy that this calamity befell them because they know that it's expiation for their sins, etc. So make sure that, for ourselves first and foremost, and also for others, that we pay much heed that if a calamity was to fall, that we go about it in an Islamic and proper and productive manner. ولذا كان الصحابة والسلف الصالح ما يتمنوا نزول البلاء، ولكن إذا نزل البلاء فرحوا به أشد مما يفرحوا بالنعم. Some of the Sahaba and the Salaf, when it comes to bad things and calamities, they wouldn't want it to fall on them. They wouldn't hope that a calamity fell upon them. But if a calamity did before them, then it's mentioned they would be more happy than if a good thing fell upon them. They would be more happy that a calamity befell them than a bounty and a blessing falling upon them. أيضا في مسألة البلاء والصبر الله سبحانه وتعالى يشدد على أنبيائه ثم الأمثل فالأمثل، فإن كان في دين المرء صلابة شدد عليه. هذه المسألة لابد أن نعيشها جميعا. بعض الناس يقول يا أخي أنا زدت في صلاتي، أنا أصبحت أفضل من قبل. نقول له نعم، لأنك فعلت هذا الله يشدد عليك. بعض الناس يقول كيف كل ما أزيد في الدين يزيد البلاء؟ نقول نعم، أنت ما تعرف هذه الحقيقة. أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل في الأمثل، فإن كان في دينه صلابة يشدد عليه ليس يخفف عليه. بعض الناس يقول والله يا أخي أنا ما كنت أعلم. نقول إيش يعني تريد ترجع؟ هذه درجات تصعد فيها للجنة. هذا البلاء سلم ستصعد إلى الجنة إلى منزل هكذا. ما أحد يقول أنزل. إنسان حينما يصعد إلى مكان ما يقول يا أخي أنا كل ما أصعد في الجبل أنا نفسي يتعب. شيء طبيعي، تريد تصل هناك لابد تتعب ويا أخي يخرج العرق منك. لماذا الآن تقول ما أعلم؟ Regarding patience, the harshest, and this is a hadith, that the harshest, the most people who are trialed and tested with calamities and hardship are the prophets, and then the strongest of them in faith after them. So the stronger you are, the more calamities you will go through and the harder things will be upon you. And many people that don't know this, so they might say, now I started praying and now I'm praying and getting more religious. But the reality is that yes, this is when you're going to be affected more and more. And some people, they ask in a manner like, man, I didn't know that. It's like, you want to go back to the way you were? What do you, no, this is something which is a norm. Okay, anything that's great, the more closer you get to it, the harder and more effort you need to put in. The Sheikh gave a beautiful example of a mountain, that if you want to reach the pinnacle, the peak of a mountain, the tip of the mountain, the higher you get, the harder it becomes. And the more struggle you go through. But the mountain that we're aiming for, that we're trying to reach, is Jannah. So this is something that's going to require sweating and being tired and effort and much time, etc. So this is something that we should understand and comprehend and be able to implement, inshallah. أيضا أنتهي بهذه النصيحة بالنسبة للإخوة الرقاة وبالنسبة للمرأة المريضة. يعني كل واحدة قد تنصح صديقتها اذهب عند الراقي فلان، اذهب عند الراقي فلان. لابد من وجود المحرم أو وجود امرأة أخرى عاقلة غير مريضة. بعض الأوقات تذهب امرأة مع واحدة أخرى تسرع المرأتين. نقول ما ينفع. لماذا؟ قد تستيقظ الواحدة ويبين لها الشيطان أن هذا الراقي فعل فيها شيء، ممكن هو ما فعل شيء. فالمرأة التي تذهب لابد تذهب معها إما محرمها أو امرأة أخرى أو امرأتين يكونوا ما عندهم شيء، ما يسرعوا، حتى إذا نظرت تعرف ماذا يقع. لماذا؟ تحدث حوادث، وحدثت لي حادثة مع قريبة قرأت عليها سرعت وأخوها جالس هكذا في الغرفة، فقامت تقول هو كشفني أنا، فهو قال أنت مجنونة، ما احنا جالسين هنا. قالت لا أنا رأيت هكذا الآن سرعت، رأيت أنه كأنه كشفني. فكيف لو لم يكن هناك محرم؟ أو كيف لو كان هناك امرأتين وسقطت هاتان المرأتان ثم قاموا وقالوا هذا الراقي فعل وفعل؟ الشيطان يزين لهم. وقد حدث لأحد الإخوة الرقاة كنت نصحته وحدث له مثل هذا، قال أغمي وسقط تلك سقطت يعني الفتاتان
ثم بعد ذلك خرج الكلام قال والله ما ندري هو ممكن صنع فينا شيء أو ما صنع شيء. فالإسلام يمنع مثل هذه الأمور. Much advice, much needed advice to the brothers who go perform ruqya, and also to the sisters who might have other sisters who are affected, that if you're doing ruqya on a woman, that you do not do it alone with her. Either she is with a mahram and this is the best, or the bare minimum is that she is with a woman who is not affected by magic. So that if you recite on one, okay, the other person is a witness that you did not do anything. Don't do two women that are affected. Because if you do on two women that are affected, even though there's two women, if they both collapse or faint, then you're in the same problem. What you need is a witness to prove that you haven't done anything wrong. And one particular case, and this happens a lot, brothers, one particular case with the Sheikh is that one of his female relatives, he was reciting upon her, and her brother was there. So she had collapsed, and when she had woken up, she said, oh, the Sheikh done this and this to me, and he revealed things that shouldn't have been revealed, etc. And then her brother said, you've lost your mind. We're sitting here, we see nothing. He didn't do nothing. But the shaitan made it out to her as if the Sheikh had done 1, 2, 3. Also, this has happened with brothers, that the Sheikh has advised, do not do this, and they still done it to two sisters who were both affected by magic. And so when they both collapsed and fainted and had an epileptic attack, after that word started coming out, we don't know whether he done something or he didn't. We don't know. So this doubt and this cloud of doubt that happens around now, lingers around this person, is something detrimental to your reputation. So cut off the door to any haram and follow the perfect deen of Islam. Have the woman's mahram there, or the bare minimum, a woman who's got her sound mind with her. ولذا تأتينا شكاوى كثير. مثلا بعض البلدان يقول يا شيخ خالد أنا ذهبت عند راقي وهو فعل كذا وصنع كذا، أنا ما أصدق. حينما تأتي شكوى مثل هذا ما أصدق. لماذا؟ شكوى جاءتني واحدة قالت هذا الشيخ يدخل النساء عنده بدون محرم، فأنا قلت ما أصدق في هذا الشيخ. حينما سألت قالوا لا، قال بعض النساء تأتي بدون محرم، لكن أنا مكاني على الطريق وبابي أتركه مفتوح، أي أحد ينظر ماذا يحدث عندي في الداخل. هذه ليست خلوة، نتنبه، لأنه في كتب الفقه فتاوى العلماء قديما الإمام أحمد وغيره سألوه عن الرجل الذي يداوي النساء يضع الكحل في العين أو الذي يصنع الحجامة، قال هو على قارعة الطريق، هذا في الطريق الناس يرونه. أما إذا أغلق الباب هنا أصبحت خلوة. أما إنسان جالس مثلا نقول هنا ما في باب ووضع الكرسي هنا والناس يمشون في الطريق وهو يقرأ على امرأة لوحدها، هذه ليست خلوة. لابد أن نفهم الحكم الشرعي. فكم نسمع من الشكاوى، والصحيح أن هذه اتهامات باطلة. One of the things that the Sheikh hears about Allah and people do this, they complain to him that this person does this with women and this person does that with women, and the Sheikh doesn't believe them. Why? Because upon further investigation you say that that's not the case. One particular case, a woman said to the Sheikh, this other Sheikh, he enters people into his place without a mahram. And the Sheikh said, this is something very big, that you'd let a woman come into your house or to your place where you do ruqya without a mahram. So upon further investigation, what was told to the Sheikh was that he has a shop. The Sheikh that does the ruqya, he's got a shop, and this shop is on the main road. And his shop, he leaves the door open and you can see inside. And Islamically, this is no longer khalwa. This is no longer being in privacy with a woman, that if the people can say, so for example, if you were here with a woman performing ruqya, and the people can say from there, this is not khalwa, because khalwa is to be in privacy, in secrecy. But this is not private, this is public, this is open, you can see. So similarly with this brother, the women who would come to him without a mahram, if his shop was on the main road and the door was open so everyone can see what's happening. So this is not khalwa. So sometimes some of the complaints that come to the Sheikh, or will come in general, they actually have no reality to it. ثم أختم أن هناك نصيحة بالنسبة للإخوة الرقاة أو بالنسبة لبعض المريضات التي تحتاج وقت طويل في الرقية وتكون من النوع التي تسقط وتسرع وتتكشف. نقول نحن يعني في بلادنا صنعنا لباس مثل الحجاب اختارته إحدى النساء، وهو الحقيقة لباس ساتر. هو عبارة عن ماذا؟ يعني هو عبارة
عن حجاب امسكهم يعني كما ترون مغلق من الأعلى وفي طرفه لاستيك، تدخل الواحدة من الأسفل، يلبس من الأسفل، خلاص الوجه لا يكشف، وإذا سقطت هي مستورة بإذن الله. طبعا هذا طويل جدا، امسك الأعلى هكذا، ثم من الأسفل واضح ماذا؟ حبل يسحب هكذا، تصبح من الأسفل مغلقة كأنها دخلت في شوال، سقطت في الأرض، ذهبت هنا، لا ينكشف صدرها، لا ينكشف شيء فيها، وأيضا هذا مغلق بهذه الطريقة. فنقول للإخوة الرقاة يعني يستطيع الإنسان أن يفصل شيء مثل هذا يضعه عنده. جاءت له حالة صعبة، تضارب، تقاتل، تسقط، نقول يعني هذا أسلم شيء، لأنه كم رأينا وكم سمعنا المرأة تقول ذهبت عند الراقي وسقطت يا شيخ وما أدري كيف تكشفت، ماذا فعل الراقي؟ تقول والله هو جالس هكذا. كيف جالس هكذا؟ ماذا فعل المحرم؟ خاف من المنظر، ما فعل شيء. فنتنبه لمثل هذه المسائل. وهناك حالة لأخت حينما الراقي يقرأ عليها قامت نزعت ملابسها، فحينما تربط مثل هذه الأمور تجلس، تنتهي هذه الحالة وتخرج، فبإذن الله تعالى لا تكشف هذه المرأة، وأيضا هذا الراقي يكون قد فعل فعل يعني بإذن الله تعالى. وهذا الشيء طبقناه نحن في ألبانيا عند الإخوة وفصلوا مثل هذه، والحمد لله جاءت بنتائج طيبة. نقف 10 دقائق استراحة بإذن الله تعالى. Regarding, this is final before the break, regarding some of the women, it's very important that they have a much cover, which is going to cover them in case they fail and they don't become revealed, etc. What the Sheikh showed you from the address, one of the sisters had actually tailored this, and what it is, as you had seen, is that it covers everywhere extremely well and tight in terms of the endings, so that even if a woman was to fall down or was to be in a situation that she doesn't want to be in, then nothing shows from the woman. Nothing shows and nothing gets revealed from the woman. And there has been many cases, unfortunately, of maybe the Raqi was doing ruqya on a woman, and then she fell down and revealed, parts of her body became revealed, and the Raqi just stayed looking. And sometimes the mahram might be there, but he's too scared to know how to cover her, so he's just sitting there as well. So the woman is there, unrevealed, and the person is sitting there just looking, which is detrimental obviously to every person. And then sometimes in other cases the woman might actually get up and start taking off her clothes. So if she's wearing something like this, then inshallah ta'ala it won't happen. And so the Sheikh advises that if a brother is doing ruqya, or for the sisters, that we try and figure out something like this and actually tailor make it, and the people can keep it with them or whatever, in order that if they were to do a ruqya on a woman, if she wears this, inshallah ta'ala, no one will be in any situation that they don't want to be in. We'll take a short break and then we'll come back inshallah. نعم، اسألوا الأسئلة. نعم. هل ممكن للقراء أن يقرأ فقط خصوص العين، يعني آيات العين والحسن كذا، ويقف لو جن طلع أو كذا يقف؟ طيب، سؤال جيد. سمعت السؤال أنت؟ سمعت السؤال؟ لا. سمعته؟ يقول الأخ لو إنسان بدأ يقرأ، ما نريد كلام يا أخوان. يا أخوان be quiet. Brothers, please no talking. Usually it's the sisters, but this time the brothers, please no talking. الأخ يسأل يقول لو واحد جاء يريد يطبق القراءة، جاء قرأ على إنسان ثم صرخ فيه الجن، سواء كان يقرأ آيات عين أو آيات لسه يقول الحمد لله رب العالمين، هل يقف أو يكمل؟ نقول الأصل أنك تكمل، تستعين بالله وتكمل، لأن هذا يدل على خوفك والجن يفرح على هذا الأمر. فنقول أنت تكمل وتقوي قلبك في هذا الشيء. هذا هو الأصل الحقيقة. نعم. The question is, ممكن أن يجوز، ما في شيء اسمه حرام. أظن يخاف شيخ.
ما في شيء اسمه. وبعضهم وقف، يعني بعضهم بدأ قرأ ولما رأى هكذا وقف وأيقظ المريض وقال له خلاص اذهب إلى بيتك أو اذهب عند الشيخ فلان، لا بأس. لكن ما نفعل كل مرة هكذا نقول والله جرب واحد آخر ويحدث هذا وجرب واحد آخر وافعل هذا، ما ينفع. The brother is asking a good question. Sometimes if you're reciting a particular verse and then the person starts screaming, are you allowed to stop or should you keep on reading? Which is the better? The Sheikh says, keep on reading, and don't be scared if they start screaming and so on and so forth. Have a strong, brave heart, be courageous, and keep on reading. Worst case scenario, if you are of this weaker type, and then you started just to help a person, and you seen that they were actually reciting like this, then go and send him to a particular sheikh or whatever it may be. But don't make this your norm. Don't be of those people who you do the checkup. If they start screaming, khalas, you leave it because you're scared and you go, no. Rather, you should have that strength and courage and continually recite. طيب. لو بعد القراءة لو ما فيش الجن ما اتكلمش بتاعي، معناه ان ما فيش جن في هذا المريض ولا ممكن يكون موجود ولا ما بيتكلمش؟ If you're doing ruqya and there's no screaming from the jinn or talking from the jinn, does that mean that there's no jinn at all inside the person? ليس معنى هذا أنه ما في جن. حسب الآية التي قرأتها وحسب قراءتك، فبعض الجن قد لا يظهر من أول قراءة، أو حسب الآية التي أنت قرأتها، مثل ما قلنا بعضهم يقرأ 5 دقائق 10 دقائق، بعضهم ما قرأ الآية التي فيها الجن، ما قرأ الآية التي فيها السحر، فممكن ما يظهر. نعم نعم. The answer to the question is that no, not necessarily. It doesn't mean that if you're reciting and there's no appearance from the jinn, that it doesn't mean that there's a jinn and that there's no jinn inside the person. The reality might be that the verses that you recited didn't have a particular impact on the jinn. It didn't harm the jinn. Maybe that the jinn is strong. Okay, so you have to continually recite different things, try different methods in order to see whether the jinn is there or not. The question is that if a person that they say that, for example, is crazy with mental illness, he's been put on the floor, and there was certain signs that he had medicine and so on. The thing is, the specific Raqiyah is written is that he's just crazy and full mental should not give him movement and so forth. And would this have an effect on the recitation if he's taking medication that makes him calm? طيب سؤالان في سؤال واحد. إذا واحد مجنون أو حكم عليه بأنه مجنون فهو الآن في دار المجانين وهو في داخل دار المجانين أعطوه دواء مثل مخدر أو مسكن أو هذه الأشياء، فهل إن قرأنا عليه وقرئ عليه من قبل، لكن إن قرأنا عليه هل لهذا الدواء تأثير عليه؟ ترجم. يقول السؤال ما سمع الناس السؤال. طيب, the question from the brother is, if there's a person and it's been ruled on him by the doctors or whoever that he's mentally unstable and he's mentally ill, and he's been placed in a institute where for people with mental illnesses, and he's taken medicine, okay, to calm him down or whatever it is, does this have an effect on the recitation that you're about to do on the person? الذي رأيناه ورآه أكثر الرقاة أن الأدوية التي تؤخذ في المستشفيات المخدرة التي تهد جسد الإنسان لها تأثير على الشياطين، فممكن ما تظهر أعراض، لكن أيضا رأينا أنه لما يقرأ على أمثال هؤلاء يتأثروا. هذه إرادة الله سبحانه وتعالى في خلقه. بعضهم يقول هذا ما يتأثر، لما يقرأ عليه يتأثر ويظهر ما فيه شيء واضح. The Sheikh is saying through experience and the experience of others that do ruqya is that sometimes you find both cases. Sometimes you find that it doesn't have any effect, and that this medicine that the person took, it makes his body numb, but it also has like a numbing effect on the jinn, and so no. And then at other times, even though they took this medicine, which was a numbing medicine for whatever the body, the mind, it still has an effect on the jinn if you recite upon them. So each one is case specific. Allahu Alam. بالنسبة للناس أو دخل لما يدخل الشيطان الجن الجسم، قلت إنه أوقات يدخل جزء من الجسم، أوقات يدخل
كامل الجسم. قلت أوقات بيكون حاضر وقت المغرب مثلا، أوقات حاضر بالأسبوع مرة، بالشهر مرة. هل معنى إنه هذا ليس مرتبط بالجسم؟ فيك تفصلها شوي؟ الله يرضى عليك. طيب يعني نحن نقول هل معنى إنه القراءة لا تقرأ إلا بالوقت اللي يكون هو موجود؟ طيب يعني هو السؤال معناه اشرح لنا مرة أخرى المس الكلي أو المس الجزئي. نقول بعض أوقات الساحر يرسل جن يقول توكل بعقله، توكل بعورته أو بفرجها، أو توكل برحم هذه المرأة ما تحمل، فتجد الجن هذا متركز في هذا المكان. بعض أوقات يقول توكل بكل جسمه، تجد المريض هذا يشعر التلبس على كل الجسم. واضح؟ بعض أوقات تكون إصابة العين مثلا في اليد، امرأة تطبخ في يدها مثلا، إصابة في العين فقط، في عين الإنسان بصره قوي أصيب في عينه، إنسان متكلم فصيح أصيب في لسانه. واضح؟ قد يتبعها شياطين. هذا الذي نحن نقول قد يكون في مكان واحد وقد يكون على كل الجسم. واحد يقول فلان هذا قوي، قد يأتي على كل الجسم. واضح؟ هذا الذي نحن قصدناه. مسألة القراءة أنه هل نقرأ عليه وقت ما يكون ظاهر أو غير ظاهر، هذا الشيء يرجع للمريض، هو الذي يذهب عند الراقي. المريض يذهب عند الراقي حسب ما يجد موعده، الراقي يقرأ عليه، بخلاف الذي يكون في مستشفى أو نحو ذلك. طيب هل مثلا إن كان هناك مثلا السحر أو الماس أو العين في اليد، هل يقرأ على يده؟ لا، هو يقرأ بالنية على كل جسمه. ممكن يمسك يده إذا كان الشيء الأثر أكثر في يده ويمسح على اليد وينفث على اليد، ولكن أيضا نحن نقول هو أمامك المريض، انفث على كل الجسم وركز على اليد أو ركز على الرجل. ولكن هل يبين الأمر أو يبين أو يعني يظهر بإذن الله تعالى غالبا يظهر، غالبا يظهر. حتى ولو كان مرة بالشهر يعني؟ هذه ما نستطيع نفتي فيها. بعض الأوقات ما يظهر أبدا. لهذا لما تعطي المريض برنامج يأتيك تصل بعد يومين 3 أيام يقول الآن بدأت أشعر، نقول استمر. يعني ليس مرتبط بالجسد. وبعض أوقات بعض الآيات تؤثر، يعني مثلا بعض الرقاة يقرأ مثلا أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، يقول الآن شعرت بالألم. بعضهم يتأثر لما يقرأ آيات الطير، يكون هكذا خارج الجسد يتأثر. آيات البحر يتأثر، مثلا وقفوهم إنهم مسؤولون. نعم، هذه الآيات أيضا لها تأثير في هذا. The answer for the question, because it's going to be involved in it, is the difference again between a partial possession or partial illness and then the entire body being ill. We said there's a possibility that sometimes only the illness will be, or the effect will be partial. So it might be in the hand, it might be in the eye, somewhere in the tongue, it's somewhere partial. The effects are going to most likely show in only this part of the body. But when you're residing on that person, don't focus on 1 or 2 places, rather focus everywhere. You focus on the entire body, because you do not know what else might show. So you focus, you don't just read on the hand if it's affected, read on the entire body. But one of the means that you can take for the treatment is that you might hold the hand. Okay, you might hold the hand or breathe more on the hand or focus more on the hand. So once again, there's partial possession or illness, and then there's the complete body. With the treatment, continue to do both. Also, sometimes a certain time will have a bigger effect than other times during the day, or different days or different weeks, etc. This is why if you give the person a program to go on themselves, this is where it's most beneficial, because maybe when you started it didn't really help them, but if you give them a program to work on, then this inshallah ta'ala will cover a greater spectrum in the possibility of curing. طيب لا نقف من الأسئلة. تنبيه، يعني غدا بإذن الله تعالى سيكون هناك محاضرة في المساء. نحن انتهينا اليوم، غدا سيكون محاضرة غالبا أسئلة وأجوبة، فنحن سنأخذ أسئلة